Ruthi, Ruthi bung 1. Ruthi le Naomi. Roreltuhaiin ro an rel lai chun hieng ang hi a hung na. Chu rama chun ṭam a hung tla a. Chun Bethlehema Juda mi pakhat, Moab rama um dingin a nuhmei le a naupa salhai pahni leh an fe a. A hming chu Elimelek a na, a nuhmei hming chu Naomi a na, an naupa sal pahnihai hming chu Malon le Kilion, Bethlehem Juda-a Ephrath mi an nih. Moab rama chun an fe a, chutaka chun an um ta zing a. Chun Elimelek, Naomi pasal chu a thi a, ama le a naupa salhai pahni leh chun an um ta a. Chun Moab ram mi nuhmeia an nei a, pakhat hming chu Orpa a na, pakhat dang hming chu Ruthi a nih. Chutaka chun kum 10 lai an um a. Chun Malon le Kilion chu an thi ve ve a. Chuongchun Naomi chu a nauhai pahni leh a pasal chun an maksan ta a. Chuongchun a mohai leh chun Moab rama inthoka kir nawk ding chun an tho a. Lalpan fak ding peiin a mihai chu a kan dan dam Moab rama inthok chun a lo hriet leiin. Chuongchun a umna inthok chun a mohai pahni leh chun an suok a, Judai rama kir nawk dingin an fe ta a. Chun Naomi chun a mohai pahni kuoma chun, In nuhai tieng kir nawk dingin fe el ta ro khai, mithihai chung le ka chunga in thaw ang hin Lalpa chun in chunga lunginsiet takin thaw ve raw se. Lalpa chun in pahnia pasalhai ina khawsakna in tuok theina dingin lunginsiet raw se cheu, a ta. Chuongchun a fawp a, rawl insuo meuin an ṭap ta a. Chun a kuoma chun, Fe naw ning ung, i chihai kuoma i kirnaa chun ṭhang ve lem kan tih, an ta. Chun Naomi chun, Ka naunuhai, kir nawk lem ro, iengdingin am ka kuoma chun hung ve kher in ti leh, in pasal ding chu naupasal ka vawn nawk thei ding am a nih? Ka naunuhai, kir nawk unla fe ro khai, pasal hang nei dingin ka upa taluo ta si a. Chun ka bei a la sei zing de ti inla khawm, vawizan el khawm hin pasal neiin naupasal khawm nei ta ang inla, an puitling chenin in um el ding am a nih? Ni lo ve a, ka naunuhai, nangni lei hin ka lungngaina hi a zuol a nih. Lalpa kut chu ka chunga a tla ta si a, a ta. Chun rawl insuoin an ṭap nawk ta rak el a. Chun Orpa chun a tarpinu chu a fawp a, Ruthi ruok chun a chel tlat a. Chun ama chun, Ngai ta, i mo chanpuinu chu a chihai kuoma le a Pathien kuoma chun a kir nawk ta a, nang khawm i mo chanpuinu ang bawkin kir nawk el rawh, a ta. Chun Ruthi chun, Nangma ṭhe ding le nangma zui lova kir nawk dingin mi thlem naw rawh. I fena taphawta feng ka ta, i riekna taphawta chun riek ka ta, i chihai chu ka chihai ning an ta, i Pathien chu ka Pathien ning a ta, i thinaa chun thing ka ta, chutaka chun an mi phum ve el ding annawm. Nang le kei hi thina chau naw chun thil dangin a mi ṭhe ding chun Lalpan a law law mi law raw se, chu neka nasa khawma, a ta. Chuongchun a kuoma fe a tum tlat a nih ti a hung hriet chun Naomi chun a tosan ta a. Chuongchun Bethlehem chenin an fe ta a. Chun hieng hi a hung na, Bethlehem an tlung chun a khuo el chun an inhning ta sup sup a. Nuhmeihai chun, Hi hi Naomi kha a ni maw? an ta. Ama chun an kuomah, Naomi mi ti naw ro, Mara mi ti lem ro, iengkim thaw thei chu lunginsiet tlak takin a mi thaw ta si a, buorip takin ka suok a, Lalpa chun kut benthekin a mi ṭhuoi kir nawk a nih. Lalpa chun ka chunga a lungni nawna a suklang a, iengkim thaw thei chun a mi sukrimsi ti hre zingin ieng dinga Naomi in mi ti ta rawp am a na, a ta. Chuongchun Naomi chun Ruthi le Moab rama inthok chun an hung kir a nih. Busik hun hlim laiin Bethlehem chu an hung tlung a. Ruthi bung 2. Ruthin Boaz lova bu a zawng khawm. Chun Naomi chun a pasal sunghai, Elimelek thlahai mi, mi neinung tak laibunga a nei a, a hming chu Boaz a nih. Chun Moab mi Ruthi chun Naomi kuomah, Lo tieng va feng ka ta, a mi lunginsiet taphawthai bu lak hmai va zawng ka ti aw, a ta. Chun a kuomah, Fe rawh ka naunu, a ta. Chuongchun a fe ta a, busiktuhai lak ṭhel chu a va zawng a. Chuongchun Elimelek thla Boaz lova ngei chun a va fe fuk hlauh el a. Chuongchun ngai ta, Bethlehema inthokin Boaz chu a va fe a, busiktuhai kuoma chun, "In kuomah Lalpa um raw se," a ta. Chun anni chun, "Lalpain malsawm raw se che," tiin an dawn a. Chuongchun Boaz chun a siehlaw busiktuhai chunga hotu kuoma chun, "Kha kha khaw tieng nunghak am a ni leh?" a ta. Chun a busiktuhai chunga a siehlaw chun, "Moab nunghak, Moab rama inthoka Naomi le hung ve a nih. Chun ama chun, 'Mi lunginsiet la, in bu ṭhawl zawng ka tih. Busiktuhaiin an bu phal an inkhawm zo hnungzuiin zawng pei ka tih,' a ta. Chuongchun a hung a, ina sawt naw te a hang um ti naw chu zingkara inthokin a la um ta zing a nih," tiin a dawn a. Chuongchun Boaz chun Ruthi kuoma chun, "Ka naunu, lo ngai ta, lo danga chun bu ṭhawl zawngin fe naw la, hi taka inthok hin insawn naw rawh. Ka siehlaw nunghakhai kuoma hin um zing rawh. An busik hi en zing la, an hnung hi sui pei rawh. Tlangvalhai chu iengkhawm law lo ding chein thu ka pek diem tah. Chun i dang a char po leh tuibela tlangvalhai tui chawisa va dawn hlak rawh," a ta. Chuongchun a kun a, hnuoi sikin a bawkkhup a, a kuomah, "Hnam dang ka ni si a, nangni hienga i mi lo ngaisak a, i mi lo lunginsiet hi iengtizie am a ni leh?" a ta. Chun Boaz chun a dawn a, a kuomah, "I pasal thia inthoka i tarpinu chunga i thilthaw dan po po miin an hril vawng a. Chun i nu le pa le i piengna ram maksana kha hmaa i mi hriet ngai lohai kuoma i hung danhai dam khawm hi. Lalpa chun i thilthaw chu thung sien la che, Lalpa Israelhai Pathien, inhumhimna dinga a thla hnuoi i zawng chun i ṭhat man pe ṭeu raw se che," a ta. Chun ama chun, "Pu, i mi lunginsiet a, nangin i mi thlamuon a, i siehlaw nunghakhai laia mi ni naw lang khawm, i siehlawnu hi ṭha takin i mi biek ta si a," a ta. Chun bu fak hun chu Boaz chun a kuomah, "La hung ta khai, bei dam hi hung fa ve la, beihai hi uoin thura hin hung inchi ve rawh," a ta. Chuongchun busiktuhai khawla chun a ṭhung ve a. Chun buzeu chu a pek a, a fak a, a khawp hnung khawm chun a fak bang a la chuong ṭeu a. Chun bu ṭhawl zawng dinga an thawk nawk chun Boaz chun a tlangvalhai kuomah, "Bu phal laia mi khawm hi rut pei sien khawm hal naw ro. Chun a tela mihai khawm kei dawk pek unla, maksan pei unla, rut sien la, hal naw ro," tiin thu a pek a. Chuongchun lova bu ṭhawl chu zan tieng chenin a zawng a. Chun a zawngsa chu a vuk a, bu man efa 1 zet a nih. Chun a phur a, khuo tieng chun a fe ta a. Chun a tarpinu chun a bu ṭhawl zawng chu a lo hmu a. Chun ama chun a khawp hnunga a fak malhla chu a kei dawk a, a pek a. Chun a tarpinu chun a kuomah, "Vawisun hin khaw tienga bu ṭhawl am i zawng a, khawlam sin i thaw a, a lo hre nuomtu che chu malsawmin um raw se," a ta. Chun ama chun tu kuoma am sin a va thaw a ti chu a tarpinu chu a hril a. "Vawisuna sin ka va thawna pa chu a hming chu Boaz a nih," a ta. Chun Naomi chun a monu kuoma chun, "Lalpa mi dam le mithi chunga a lunginsietna rawp chuong ngai naw chun ama chu malsawm raw se," a ta. Chun Naomi chun a kuoma chun, "Ama chu eini hnai, ei laibung bul a nih," a ta. Chun Moab mi Ruthi chun, "A ni lu chu ti, ka kuoma khawm ka bu hi an sik zo vawng hmakhat chun ka sinthawhai lai hin ṭhang ve zing rawh, a mi ti nghe nghe a ni naw," a ta. Chun Naomi chun a monu Ruthi kuoma chun, "Ka naunu, lo danga an hmu der nawna ding chein a siehlaw nunghakhai lai chun fe rawp la ṭhang a tih," a ta. Chuongchun bu man le bupui sik zo chenin Boaz siehlaw nunghakhai lai chau chun bu ṭhawl zawngin a fe a. Chun a tarpinu kuoma chun a um a. Ruthi bung 3. Bu chilna hmuna Ruthi le Boaz chanchin. Chun a tarpinu Naomi chun a kuoma, "Ka naunu, i ta dinga khawsakna ṭha ka zawng pek naw ding che am a nih? Ei laibungpa Boaz a siehlaw nunghakhai laia sin i va thawna pa kha a um a ni naw am a nih? Ngai ta, vawizan hin bu man hri zaw la, a zap fai ding a na. Chuongchun insil la, sahriek innal la, i puon ṭha tak sil la, hri zaw la chun zu fe rawh. Amiruokchu bu dam a fak a, a dawn zo hmakhat chun a kuoma inhriettir der naw rawh. Chun hieng hi hung ning a ta, a zal pha chun a zalna chu inchik la, lut la, a ke hliem la, zal rawh. Chun ama chun i thaw ding chu lo hril a ti che," a ta. Chun ama chun a kuoma, "I hril taphawt chu thawng ka tih," a ta. Chuongchun hri zaw la chun a zu fe a. a tarpinu'n a hril ang ang chun a thaw a. Chun Boaz chun bu a fâk a, a dâwn zo chun a lungril a hung hlim ta êm êm el a. Buhlum bula chun zâl dingin a fe ta a. Chun damte hin a va fe a, a ke chu a hliem a, a va zâl ve ta a. Chun hieng hi a hung na, zânrila chun chu pa chu a ṭhanghar a, a hei inlet a, chun ngai ta, a ke tlûna chun nuhmei a lo zâl zing el a. Chun ama chun, Tu am i na? a ta. Ama chun, I siehlawnu Ruth hi ka nih. Chuongchun i siehlawnu hi i puon mi hung keu zawm rawh, ka laibung bul i ni si a, a ta. Chun ama chun, Ka naunu, Lalpa'n malsâwm raw se che, tlangvâl pasie amanih, hausa amanih, i zui nawna hin a tir nêk hmanin hi hnunga hin ṭhatna i suklang nasa ta lem a. Chuongchun ka naunu, ṭi naw rawh, i hril ang peiin i chunga thawng ka tih. Ei khuoa mi po pohai hin nuhmei fel tak i nih ti an hriet seng si a. Chun laibung inhnai ei ni ngei a, amiruokchu keima nêka hnai lem a um a, vawizan chu um phawt la, zînga zîngkâr ama chun i chunga laibungpa thaw ding chu a thaw nuom chun thawng a ta, laibung chanpuol chu thaw raw se. Amiruokchu laibung thaw ding i chunga a thaw nuom naw ruok chun laibung thaw ding chu Lalpa hringna sâlin keiin thaw ngei ngei ka tih. Zîngkâr chenin zâl zing rawh, a ta. Chuongchun zîngkâr chenin a ke tlûna chun a zâl ta a, chun tukhawm a lan hmu chieng thei hma hin a tho a, hrizawla chun nuhmei chu a hawng ti khawma, tukhawm hre naw raw hai se, a ti hrim a. Chun a kuoma, I puonbât kha hung la la, daw rawh, a ta. Chuongchun a daw a, bu man chu tekhawng rukin an kheh a, a sunga khuoa chun a fe ta a. Chun a tarpinu kuoma a hang tlung chun, Ka naunu, ieng am i chang a? a lo ta. Chun ama chun, chu pa chun a chunga thil a thaw po po chu a hril vawng a, Hi bu man tekhawng ruk hi a mi pêk a, i tarpinu kuoma chun kut ruokin fe der naw rawh, a mi ti a nih, a ta. Chun ama chun, Ka naunu, ieng angin am thil a hung um ding ti i hriet hma chun um el rawh. Vawisun nia hi thil hi a thaw zo hmakhat chun ama chu a to el awm si naw a, a ta. Boazin Ruth hi a nei. Chuongchun Boaz chu kul kawtkhara chun a hang fe a, chutaka chun a ṭhung a, ngai ta, an laibung bul chanchin Boaz a hril kha a hung a, ama kuoma chun, E, nang kha la hung la, la hung ṭhung ta, a ta. Chun ama chu a hung a, a ṭhung ta a. Chun chu khuoa mi upa 10 a ṭhuoi a, an kuoma, Hi taka hin ṭhung ta u khai, a ta. Chun an laibung bul kuoma chun Moab rama inthawka hung kîr Naomi chun, Ka naupa, ka unaupa Elimelek ram kha a zawr a. Chuongchun i kuoma, Hienga ṭhunghai mithmua le ei upahai mithmua hin inchaw rawh. Intlan i nuom chun intlan la, amiruokchu intlan i nuom naw chun ka hriet theina dingin mi hril la, nang naw chu a hang intlan ding awm tu dang khawm an um si naw a. Chun kei hi nanga dawta chu ka na, tia inhriettir che ṭulin ka hriet a, a ta. Chun ama chun, Intlan ka tih, a ta. Chun Boaz chun Naomi kuoma chun, Ram chu inchawk ni chun mithi nuhmei, Moab nuhmeia Ruthi a inthawka mithi hming chu dei lova ro hlu ding an um zing theina dingin inchawk bawk ding a nih, a ta. An laibung bulpa chun, Keia ta ding chun kan tlan thei nawh, chuong naw chun chu keima ro hlu ding tieng chu sukbuoi rawi ka tih. Intlan phak ka nina ai chu nangin chang el rawh, kei chun kan tlan thei naw a ni hi, a ta. Tienlaia Israelhai laia thil iengkim an suknghetna dinga an intlan dan le an inthleng dan chu hieng ang hi a nih. Pheikhawk an hlip a, an venghai an pek a, chu chu Israelhai laia suknghet dan a nih. Chuongchun an laibung bul chun Boaz kuomah, Nangin i ta dingin inchaw lem rawh, a ta. Chun a pheikhawk a hlip a. Chun Boaz chun upahai le mipuihai po po kuoma chun, Vawisun hin nangni rawi hi Elimelek thil nei po po le Kilion le Malon thil nei po po Naomi kuoma inthawkin kan chawk ti hretuhai in na. Chun chu chau chu ni lovin mithi chu a hming dei lova ro hlutu siempek le a mithi chu a unauhai lai le a umna kul kawtkhara a hming a bo nawna dingin Moab nu Ruthi, Malon nuhmei chu ka nuhmei dingin kan chawk a. Chu chu vawisun hin nangni rawi hi a hretu in nih, a ta. Chun kul kawtkhara mipui po po le Upahai chun, Hretuhai kan nih. I ina nuhmei hung lût chu Rakil le Lea, Israel sungkuo indintu pahni ang khan Lalpa chun siem raw se. Chun Ephratha chun sung um takin thaw la, Bethlehema chun hming inthang takin um rawh. Chun Lalpain hi nunghaka inthawka a thla a la siem pêk ding che lei hin i sungkuo chu Tamarin Juda a nei pêk Perez sungkuo ang hung ni raw se, an ta. Chuongchun Boaz chun Ruthi chu a ṭhuoi a, a nuhmei a hung ni ta a. Chun a pawl a, Lalpa chun nau an vawntir a, naupasal a nei a. Chun nuhmeihai chun Naomi kuoma chun, Vawisun ni ngeia laibung inhnaipui insam lova inumtirtu che Lalpa chu inpâkin um raw se. Israelhai lai hin a hming hung inthang raw se. Chun ama chu i hringna tungdingtu le i tar tienga chawmtu che hung nîng a ta. I monu nangma lunginsiettu che naupasal pasari nêka i ta dinga ṭha chun ama chu a nei ta si a, an ta. Chun Naomi chun nau chu a lâk a, a pawm a, a dawn ta a. Chun a vênghai nuhmeihai chun a hming an sak pêk a, Naomi ta dingin naupasal a hung pieng a, tiin a hminga Obed an sak a. Ama chu David pa Jesai pa kha a nih. Hieng hi Perez thlahai an nih. Perez chun Hezron a thla a, Hezron chun Rama a thla a, chun Rama chun Aminadab a thla a, chun Aminadab chun Nason a thla a, Nason chun Salmon a thla a, chun Salmon chun Boaz a thla a, chun Boaz chun Obed a thla a, chun Obed chun Jesai a thla a, chun Jesai